So, habedere. Wir zocken einen neuen Shooter. Und zwar der Punisher. So, als erstes brauchen wir erstmal ein neues Profil. So, und da schreiben wir mal einfach mal Let's Play rein. Halt. So rum. Gut. Und zwar spielen wir normal. Last bullet. My whole family died in a mob hit. I should have died too. I took enough bullets, but I lived. I finally figured out why. The ones who killed my family, the Saints, and all the other scum. They've given me a reason to live. I'm back. And it's their turn to die. Time to get moving. Still more to do. Takagi's taken care of, but others are harder to reach. And don't do anything stupid. Okay, jetzt sind wir im Titelbildschirm. So, und wir fangen dann da direkt an. Wie schaut's denn mit dem Sound aus? Need to flush the rats out. Machen wir mal ein bissel leiser, dass man mehr hört. Okay, da hab ich sie angeschalten. Passt. Dann können wir direkt loslegen, und zwar in der Warzone. So, und zwar im Crackhouse. There's a crack house near my apartment. It could use some cleaning out. And I could use some target practice. Gut, unser Ziel ist, den Anführer zu finden und zu erledigen. Welcome to Rikers, Mr. Castle. Accommodations to your liking? I'm Detective Soap. This is Lieutenant Richtofen. Quite a time you've been having lately, eh, Castle? How many people have you killed in the last few weeks? Not sure. There were a lot of explosions. And what were you doing in the Takagi Building last night? Okay, let's go back to the beginning and see where the trail of mangled bodies leads us. A lawyer's been appointed for you, by the way. Let's chat while we wait for him. So take us back 3 weeks. You're in the neighborhood crack house doing what exactly? Taking a bite out of crime, apparently. What was the body count again? Get the fuck out of the road, asshole! New York City. Forget the things you've heard about the place. About the new New York. Hell's Kitchen is called Clinton Park, full of tourists. But it's not real. The old New York is waiting just below the surface. There's nothing to help you when the darkness falls. You're laid open so the world can rummage in your guts. Just because the mayor chased away the monsters, chased them to Brooklyn and the Bronx, don't think this place has changed. Not in its heart. Not where it lives. Do not fall in New York City. No one's gonna catch you. Okay, jetzt sammer mitten im Geschehen. So, Enter. The scum in this city need a wake-up call. So, wie mer schun sehn, spielen mir Frankie, besser bekannt als der Punisher. Un jetzt hammer so e kleines Tutorial. Hey, babe, what you doing? Was? Come on, give me your damn purse. Hey. Ah! Help! E müssen mer drucke. Huh? So, das kenne mer natürlich sofort erledigen, den Burschen. Entweder dan mer integrieren oder en Quick Kill. That'll teach him. Un das schaut so aus. Zudem kenne mer jetzt die Oide anquatschen. Hey, you're the Punisher. Thanks, man. For what? For saving my life? Right. Okay, gut. Da muss ich dann gleich mol dazu sagen, da das Spiel ja sehr blutig ausgefallen is. No, please. Shit, you killed him. Un Kinder zuschauen, eventuell. Also per YouTube. Dass das da alles nur in einer virtuellen Welt abspielt. Und dass man das da auf jeden Fall nicht ernst nehmen soll. Sollte nur dazu gesagt sein. Weil man kennt ja, was sonst so dabei rauskommt. So, aber jetzt halt erstmal konzentrieren wir uns auf das Spiel. Wen haben wir denn da? Hey, how about a second chance, man? Huh? So, also wir können mit die Gegner integrieren. Oder besser gesagt interagieren. Und zwar können wir den jetzt einhauen oder Who runs this place? erwürgen. Okay. Bite me, asshole! Also hauen wir erst einmal ein, den Sack. Cut that shit out! Oh! Oh! Damage runs it! He's up on the fourth floor! Gut, jetzt haben wir ihm die Moral oder irgendwas gebrochen. Und die Nase gleich mit. So. Hey, Maurice! Where the hell are you? Oh, shit, you ain't Maurice, you're the Punisher! I am the Punisher, das ist richtig. Und du stehst mir im Weg. So, da haben wir eine Knarre. Relax, we got nothing to worry about. But if Damage finds out we've been stealing, we're dead. Die warten schon auf uns. How's he gonna? Freund. Okay, der hat sich hingelegt. Der. So, wir können natürlich, wie bekannt, Waffen einsammeln. Allerdings können wir, glaube ich, nur zwei Waffen mit uns führen. Also jetzt haben wir natürlich die Pistolen und die Schrotflinten dabei. Hey, Baby. Was tut denn die da? Open the gate. No way. I don't know you. Suit yourself. Okay, die macht nit auf. Dann gehn mer da nit rein. Keep it down back there, asshole! Ach so, wir sind Schleicher. Da kenne mer nit durch. Okay, die haben uns nit mitgekriegt. Back off, man. I mean. So, aber jetzt wissen se, dass mer da sind. Back off, asshole! Okay. Was haben mer mit F? Ach so, Zielmodus. What the hell's going on? Da is noch so ein Kandidat. Please don't hurt me. Keine Panik. Oh. So. Okay. Bisher is ja noch leicht. Need help in here. Das ändert sich natürlich noch. What you got, Lenny? I got 5, 6, 7, 8, 9, all hearts. Is that good? So, und wir können umschalten in den Schlachtermod. Und der schaut so aus. Und dann werfen wir da. Und in dem Schlachtermod, da werfen wir Messer durch die Gegend. Und die schaut dann so aus. Stehen bleiben. Even the small fish get fried. Okay, da haben wir aufgeräumt. Dann wollen wir mal schauen, was da noch Schönes gibt. Und zwar den nächsten Abschnitt. So, steigen wir mal wieder um auf die Schrotflinte. Gut, da ist zu. It's too late for money, maggot. I'll pay anything, just name it. How about you? So, jetzt haben wir den anderen vom Fenster ausgeschossen. So, jetzt können wir natürlich wieder interagieren bei den goldenen Totenköpfen. Und zwar zum Special Kill. Gut. So, da haben wir einen Schläger. Where'd you hide them damn drugs? So. Lass die Dame in Ruhe. You can get up now. No! Get away! Leave me alone! Stay here until the shooting stops. Dann gehen wir halt. Hey, it's that Finisher dude. So, der kniet schon nieder. Aber das hilft ihm jetzt auch nix. Denn wir haben noch so ein Special. Why should I let you live? I don't do drugs, man. I just live here. Okay, okay, I do drugs. Spuck's aus. Let me go. I can talk to the guys in 2B for you. So, wir machen keine Gefangenen. Oh, shit, man. Don't kill me. I didn't do anything. Na, na, ich erledig di nicht. You're a user and a loser. It's an addiction. It's not my fault. Get some rehab. I'm gonna blow your head off! Was etwas schad is, wir haben keine Bullet Time. Wir können zwar um die Ecken hechten, aber leider nicht in Bullet Time. Tony, please don't shoot him! Watch out! Psychos and guns are a bad combination. What an asshole. Thanks for wasting him. Nichts zu danken. Hey, about time. Come on in. Wer ist das? Let's get that coat off, drop those guns, and get cozy. I don't have time for this. You don't know what you're missing. Wir haben keine Zeit für so einen Scheiß. Whoa, dude, I'm so wasted. I'm seeing, like, big guys in trench coats. I see him too. He's probably real. Maybe we should hide, dude. Okay, da haben wir wieder einen Schläger. I don't deserve this shit. Oh. Oh. So, schalten wir um auf den Schlachtermod. Okay. Da haben wir auch noch so einen Einsamen. Jetzt ist er bei seinen Freunden. Come on, let's see what you got. Ha? Wer? Lass das, mein Freund. Are you dead yet? Ist das der Anführer? The Punisher's here! Get him! Ach, Granaten haben wir. Das ist gut. I'm gonna blow your head off. Das schaut ja übel aus. Come on, we can take him. Ja, ist er. You're going down. Sucks to be them. Lausiges Pack. Wo ist denn der andere hier? Ist der da auße? Ha? Wer schreit denn? You can't save them both. Keine Panik, Freunde. So, der Herr ergibt sich. Dann komm mal her. Hey, where the hell you going, damn it? Zeig dich. Piece of shit. So, die können wir natürlich als menschliches Schutzschild hernehmen. Okay, und den Herrn da? Ab damit. So. Dann hätt ma da ach schon mal Ruhe gestiftet. Back off, I ain't afraid of you. Wait, I give up. Er gibt auf. Okay, Freund. Hello, Damage. Talk or die, Damage. Whoa! Go ahead and kill me. You ain't got nothing on me. Whoa! Time to call it a night. Ja. Das war's mit dem Crackhouse-Anführer. Oder war das der? New York City never changes. Egal, den kriegen ma noch früh genug. Und das war's schon mal mit der ersten Mission.